sibabulisa bonke ababantu egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Sibuliseke ukukodwa umama wasemaqondiseni, umama unophumlane Dishwa. Siyambulisa ngokukhethekileyo phakathi kwethu ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Siyabulela kakhulu, siziva siwongekile ukuba usiye zonke iPasika zakuxolo nezakuqumbu nezaseManfreya Mountain Bizana uzowela kulo mhlaba esikuwo. Siyabulela kakhulu, sizawuma ngenyawo ngoba sele sibona ukhona iBhayibhile mabathandazelwe abasemagunyeni. Xa sibona uphakathi kwethu siyayihlonipha loo nto. Sizawuthi xhosa solo sime ngenyawo sisose sithandaze ngabo abasemagunyeni, sithandaze ngenkosi. Siyavuya ukuba bekhona phakathi kwethu abantu abanikezwe umhlaba uThixo babawulawule. Ngoku le ncwadi kaTimothy chapter 2 verse number 1 to 8 singayifunda sibe ngenyawo sibe sisithandaza sonke, sizithandaza singamadoda sithandaze sonke, sithandazele amakhosi nomongameli ethu. Ukukhona imphetho makayifunde phambi kokuba sithandaze. Timothy oqala chapter 2 verse number 1 up to verse number verse number 7, then sithandaze. Ngemihla sikwenza Tina ibiza sikwenza mkhosi siyabulisa ke kwindwendwe zethu zonke, abafowethu nomama nodadewethu. Sibulise nabantwana abazalwane, intombi zomama uNqolosi siyazibona sibona, nabanye singabaziyo abakhoyo kule Pasika bezokhonza nathi ngenxa yabazali babo. Siyababulisa, babalulekile kuthi kakhulu. Masibabethele isandla bonke. Siyabonga bathandekayo owabafaku oqala ukuba nathi nabanye. Siyabonga ukuba nichuze uzodlelana nathi kule Pasika. Sibulisa amalungu elibandla esikulo bangakhona phakathi kwethu, siyawahlonipha ngendlela emangalisayo. Ela-ke sifunde incwadi esizayifunda kaMathewu chapter 1 verse number 21. Siqala ku-18 sime ku-21. Sizawufunda incwadi ezahlukeneyo kuYohane chapter 1 verse 29. Sibaleke ke sifunde amaHebrew chapter 10 verse 5. Ngegama lenkosi ngoba Xhingana-ke njengoba sekuthiwo ekhaya liselusikisiki lokuzalwa, ithathile inkosikazi khona nabo bantwana. Ndancedwa ukusindiswa ukuze ndibe nazo zonke into endinazo. Phakathi kwethu sinabantwana bakamfundisi uMkhize wase-Assemblies of God phayelisikisi. Abantwana baye bathanda ukuba bazothi iPasika kunye nathi. Ndiyacela beme ngenyawo abo bantwana. Uyazi uba xa ubabona abantwana bencama utata nomama befuna ukuya kude nabo. Siyavuya kakhulu, inkosi inkosi sezikhombisana. Siyambonga ke kakhulu uThixo ngegama lenkosi. Cela mfundisi wami uncede aba bantu basuke emosikweni
problem ebafuna endleleni kodwa uThixo wabanceda. Sicela sifunde ke bathandekayo, ndasindiswa ndisaqhubeka nokusindiswa. Andikayiboni into engandahlukanisa nothando lukaThixo. Ndancama yonke into ngenxa kaThixo ukuze ndikwazi ukuphila emhlabeni ndifehlekise injongo uThixo owandibizela yona. Siyambonga kakhulu uThixo, kumnandi ukuthi andenze ndibe sisithathu esitsha. Ngela xesha ndandingumfana ongatshatanga ndandidla ngokuthandaza ndithi impilo endandiyiphila yobufana bam yayimnandi, indenza loo nto ndiqonda uba ndingase ndingatshati ndihlale ndinje. Ndathi ke uba uyawusandibonelele ngumfazi, awusandingumfazi ongazusebenza. Okwesibini, umfazi uyi-understanda into uThixo ayibeke kuyo. Ngoba ndide ndisindiswa ndina 4 years ndisindisiwe, uThixo watshila i-future yam, ikamva lam, uba emhlabeni ndizokwenzani. Yandinceda ke loo nto uThixo wayithetha nam ngo-98. Kangangokuba kulo nyaka ndibukele impilo le yam igcwaliseka yonke into uThixo wayithethayo. Ndiyabona into yoba uThixo uyayigqiba iministry yam endizawuyenza emhlabeni. Abantwana bam babona ngethubana nje elifutshane, andihlali babona ngenxa yento uThixo anayo. Ngesikhathi ndingumfundisi yaseMzantsi of God ndandihlutshwa kakhulu ukubanjwa ngecawe, uku-owuva uba ndibe ngumntu wenkonzo, ngoba ndacacelwa i-future yam uba andingumntu wecawe futhi andingumntu ofuneke ndiplize icawe. Funeke nje ubomi bam buphile ndingenanto endiowunayo ezawuthi ngowam. Loo nto ke ndandicingela uba iza kwenzeka mhlawumbi ngela xesha yayisanda kuthetheka, kanti uThixo uzawuyenza. Ndimbona ukuthi befulfila intando yakhe. Kawuba ndakuthi ukuthi abantu esishumayelayo basindiswe, andifuna uba bajoyiniswe, ngoba le nto ndiyenzayo ayikokujesplanta icawa. Ngabantu aba bavela kuba besithi bevela into endiyiphetheyo iyaphila. So ayikobantu esibajoyinisayo bangenani kule cawa ilungile kunethile, kodwa sanqunywa into yokuba sishumayele uKristu ukumkani bakhe emhlabeni. Nomuntu ke ohluphekayo xa abantu abaninzi xa ungumntu wecawe uyahlupheka xa usuka ngabantu benkonzo beyojoyina ezinkonzo. Kodwa xa ungumntu ofana nam ombulelwe ubukumkani, awudilwa, awuhlutshwa, uyamnandelwa as long aba bantu bengayiwantshabalala. Because xa uphethe ubukumkani bukaThixo awusebenzeli ukuze udumo ube nawo. Yambonga ke kakhulu uThixo njengoba sijikeleza nje soloko siqala ukuthi senzele izinto singena ku-province. Siqalile KwaZulu-Natal into eziyeThembe, loo nthandaza uThixo ndithi ndizawungena kanjani kwesi province kanti neYehova uYehova walenza icebo. Kawuba ngoku sibheke East London apho siyobisa khona revival. Sayiyeka nale nto kulandelela uba sekubone sikhonza nabo ecaweni, asiyenzi loo nto. Sesilandela i-arrow kaThixo, igama lenkosi malibongwe. Sisuke KZN sathatha 2 weeks yangathi besifike kunyaka, futhi sisaphinda sabathola abantu abanentshisakalo. Into esiyithetha kubo ukuthi ningasiyicawe zini, nijoyine yethu icawa. Sinacawa nathi, sinacawa. Kawuba nacawa nama ndicawe nathi.
intwana ndizenze kwi-fellowship nami kuba nithembisile nathi niyayiva into endiyiphetheyo kodwa ngicawina igama lenkosi malibonga ndayifumana ningajoyini igama incede ningayijoyini igama imochari iyafana nenye imochari ndifuna ningene niyazi uba nizokwenzani apha na uthixo kwesincedile kakhulu kwabantu ngoba uthixo wathetha wathi kwabantu xhingane nokuhlanganisa nabo seberedi for ukuyenza le nto uthixo akuthume yona kwezi ndawo ndihamba kuzo ndiyababona kabo ndiyabafumana kangangoba uthixo uredi for uprepare umkhosi usukumisa iSouth Africa ngoba evangelical Kristu izabuya ngamandla nakuba sikulo mhlangano esikuyo sizokhumbuzana uba yintoni lesikuyo kakuthethwa ngepasika sekuchaziwe abantwana benkosi abashumayeleyo izolo namhlanje besibalisela ipasika bayintoni sikhonga ntoni kule ndawo ufuna ke sifunde le ncwadi kaMateyu chapter 1 uverse number 18 no number 21 abaningi bayamshiya abaningi abantu emhlabeni
kwafunyanwa into yokuba ukhulelwe. uJoseph wabona uba lihlazo eli lokuthi intombi engekafiki kowabo ibonwe sele izithwele. iBhayibhile lo wakwaThixo wafuna ukungamphoxi uMaria abonwe lihlabathi, kodwa wafuna into makamale abantu bengazi ngenxa yokoyika kwakhe uThixo. Kutsho ukuthi ukufika kukaYesu kwaba khona ihlazo elafunyanwa ngaba babili, uMaria noJoseph. uJoseph wayenza ukuthatha uMaria sebevumelene balobolana, amakhaya avumelana, kodwa kwakungavumelekile into yokuba uJoseph abonakale enoMaria. Umnyaka ngelokuba uJoseph esigcine njalo yavela intombazane yakhulelwa. Ngokucacileyo ke uJoseph yaba lihlazo kuye into yokusithwala komnkazi uthatha naye. Na uverse number qhubeka sisale kuthiwa ke kwaba khona isithunywa esivelayo umyalezo oswedlulile othi Joseph ungamali uMaria ngokuba lento ayithweleyo ayifani nezinto esithwala ngabafazi. Le ayithweleyo ayivelanga ekuthandeni kwendoda nowesifazane, ngoba into eyabangela ukuthi uJesu abe namandla okunqoba isono ingoba imbewu yesono ayikhange kube yiyo emenza beko. Imbewu eyafakwa kuMaria yaba imbewu engazaliyo nesono, ayihlulanga endodeni, yasuka straight from God yawuhlala esibelethweni sentombazana. Loo nto imenze ke ngoku Yesu yena kuthiwa akakhawulwanga ngesono, wakhawulwa ngobungcwele. Sonke thina esivele emveni kwa-Adam no-Eva sikhawulelwe kuso isono, kodwa yena uYesu akakhawulwanga ngesono, kodwa wakhawulelwa ngembewu yobungcwele. Yiyo le nto uYesu afunyanwe equalifya okanye efanelekile ukuthwalela abantu isono zabo. Verse 21. Uyakuzala unyana omthiye igama elithi Yesu. Eli gama lithi Yesu thiywe ngomsebenzi azakuwenza. Ayilo gama elicikwe enhloko, kodwa kujongwe umsebenzi azakuwenza emhlabeni. Kodwa ke xa ebizwa Yesu, ngoba eli gama lithi Yesu litsho umsindisi. Amen. Litsho umsindisi. Now uJesu ba ethiywa kukhangela uba yintoni embangela belapha phakathi kwabantu, kodwa umsebenzi wakhe uzawusindisa. Waba sekuthiwa ke nali igama elimfaneleyo noMaria noJoseph abacinganga kumnta, kodwa izulu limphe ngokwalo lisukela kumsebenzi azakuwenza. Lathi ke uyombiza ngoba lo Yesu, igama elithi msindisi.
ngenxa yomsebenzi. Noyena ubizwa ngomsebenzi wakhe. Ayilogama alithandileyo negama elithandwe ngunina noyise, kodwa ubizwe ngokuthi Yesu ngenxa yomsebenzi ebezawenza. So bangakhona abanye oYesu but abanokwazi uba namandla because lo esithetha ngaye unikwe igama ngenxa yomsebenzi. Kusho ukuthi ke xa inikwe igama unikwe amandla alo msebenzi ebezawenza before anikwe igama. Kusho ukuthi ke unikwe amandla omsebenzi ebezawenza engekalinikwe igama. Igama liphume ngenxa yamandla omsebenzi ebezawenza. That is why abanye noba bangangoYesu ngeke bakwazi ukwenza izinto azenzileyo because yena akukalanga igama, ukale amandla omsebenzi ebezawenza. Kodwa ke lo ngenxa yomsebenzi wakhe nawuthi kamembize emhlabeni umsindisi. Jesus. Hallelujah. Oh yes, Jesus. uYesu akayoblessa. Oh Jesus. Akangofana Christmas. Yesu umsindisi. Oh Jesus. uYesu akakwenzeli into ukuze umkhonze. Akazanga uYesu ukuze akupha imoto. Akuphinda akuphe ukuphila okukwafisika. uYesu kasanga uzowunika ukudla inyama yonke imihla uqeshwe emsebenzini ungaguli physical. Kazelanga loo nto uYesu. Oh Jesus. Ndithetha uYesu akazelanga intoba uphile kwi-HIV positive. Akazelanga cancer uYesu. Oh Jesu. Akazelanga swelling. That is why uYesu efike bekhona abantu kukwicimbi pha ekuthiwa yiBethesda uthi kwabaprofethe ngayo abantu bakhe ukuba abagulayo bafake kulo baphile. But uYesu uthe kanye zikhona indlela zokuphilisa abantu. Wakhutshwa special yena. Okwakho ukuphuma akaphumelanga ukuze abantu babe neemoto ezintle, sibe ngabefundisi, sibe nayo yonke into esingeli banayo, sigqoka amasuti. No Jesus. Oh Jesus. uJesu akazange uzosenza apha sibe ngabantu abahlukileyo ebantwini. Apha ngamakhulu esiwaqulayo. uJesu akazelanga loo nto. Abanye abantu bamsiya uJesu bathi thina kudala sasindiswa asiboni nto akasenzeli nto. Akazelanga kuzokwenzela nto ezoba ngumsindisi. Oh Jesu. Soba ngumsindisi. He's not a blesser. Oh Jesus. He's our savior. Oh Jesus. Baningi abantu abakusikelelayo bakuphizile kodwa uJesu akazelanga loo nto. Futhi uJesu akafelanga bazombuze ndithi kabe ndihlala endlini eyodwa ndizibone sendihlala kumainstream. Nanicabanga ngabantu ukuthi uJesu xa ifikile yahluka ube nemali ube nayo yonke into. Oh Jesus. Kodwa uJesu iyodwa into engakwazi kwenziwa zizangoma, ingenziwa ngamaxhwele, ingenziwanga abathwalayo. Imali yafumaneka ekuthwaleni. Imali yafumaneka ekuthwaleni. Oh Jesus. Xa ufuna isikebo udinga uJesu, ukuze ube nemoto udinga uJesu, ukuze ube nomsebenzi omhle udinga uJesu. Oh Jesus. You don't need Jesus uzuqeshe man. Thank you Jesus. uJesu akafelanga ukuze sibe nemisebenzi emihle, wafela into eyodwa. The main purpose Oh Jesus. yokuza kwakhe. Oh Jesu. Thank you Jesus. Umsindisi. Ncwadi kaLuka chapter 19 verse number 10.
Msindisi wami wonke